Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien. Voici donc la suite de notre histoire, la petite plante. Il vient une belle fleur. La petite plante, la suite. La petite plante sentait qu'en effet, la graine était moins dure. Bientôt, à force d'humidité, la coque s'ouvrit presque d'elle-même et la petite plante sortit enfin. Il faisait très noir dans la terre. Mais le soleil vint à nouveau encourager la jeune pousse. Elle sentait la bonne chaleur qui l'entourait en murmurant. Bien sûr, la plante parle ici. Tu n'as pas bonne mine. Pardon, le soleil parle. Tu n'as pas bonne mine, petite plante. Tu es toute pâle. Tu ressembles à un long ver blanc. Il te faudrait ma belle lumière dorée pour te donner des couleurs, des feuilles et des fleurs. Tâche de sortir de la terre, tu verras comme il fait bon vivre dans le jardin. C'est la façon d'encourager la petite plante à sortir. Tu n'as pas bonne mine, petite plante. Tu es toute pâle, tu ressembles à un long ver blanc. Il te voudrait ma belle lumière dorée pour te donner des couleurs et des feuilles et des fleurs. Tâche de sortir de la terre, tu verras quand il fait bon vivre dans le jardin. La petite plante s'étira, s'allongea et se cramponna. Avec ses racines pour trouver sa nourriture dans la terre. Et elle arriva au ras du sol. Elle apparut un jour de pluie. Merci de telle bonne pluie, tu m'as aidé autant que le soleil. La terre était tout ramollie. Grâce à toi, je suis bien content d'être à l'air. Le lendemain, ce fit le soleil qui lui rendit visite. Elle devint vite très belle. Elle aimait le soleil, la plante ici. Elle aimait aussi la pluie. Elle était un peu triste parce qu'ils ne pouvaient jamais les voir ensemble. Enfin, au début de l'été, elle fleurit. C'était si beau que le soleil et la pluie arrivèrent en même temps pour la regarder. La petite plante en fut bien étonnée et si contente qu'on leur fit promettre de revenir quelquefois ensemble. Depuis ce jour et parce qu'ils aimaient, pardon, depuis ce jour et parce qu'ils aiment tous deux la même petite plante, c'est-à-dire le soleil et la pluie, on les voit parfois réunis. Je parle ici de la pluie en même temps du soleil. Alors le ciel se réjouit. Il tend un joli pont de couleurs tendres entre eux. C'est l'arc-en-ciel. Et tout le monde lève les yeux pour admirer le bel arc-en-ciel qui fait l'amitié du soleil et de la pluie. Il s'agit ici de Marie-Louis Vert de l'école maternelle française, mars 1950, Bourlier. Édition. Il faut chercher les mots difficiles qui ressemblent. Qui ressemble. Elle s'allongea, se cramponnant. Aura. Quelquefois, le ciel se réjouit, l'arc-en-ciel. Les mots expliqués, c'est-à-dire fait des efforts pour s'allonger, se cramponnant, s'attachant fortement au ras du sol, à la surface du sol. Amoudir, c'est rendre mou. Voilà, c'est pour le moment. Je viens de vous raconter la suite de la petite plante. C'est une belle histoire d'une graine qui devient une petite plante.